Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami perwakilan dari kelompok 2. Di sini kami akan mempraktikkan etika batu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya dari kelompok 2 dengan tema promosi kesehatan di ruang IGD mengambil judul yaitu batu efektif untuk penanganan pasien TBC. Di sini saya akan menjelaskan pengertian dari batu efektif. Batu efektif yaitu suatu metode batuk yang dapat menghemat energi sehingga tidak mudah lelah dan mengeluarkan dahak secara maksimal. Saya Aprilia Putri. Di sini saya ingin melanjutkan presentasi dari rekan saya. Alat yang digunakan dalam batu efektif yang pertama itu adalah tisu atau sapu tangan. Yang kedua itu wadah tertutup berisi cairan desinfektan seperti air sabun, deterjen, air backlin atau air Lysol atau pasir. Yang ketiga itu gelas berisi air hangat. Nama saya Dandi Caroni Gozali. Ini 19.01.00.30. Di sini saya akan menjelaskan tentang tujuan penyuluhan. Tujuan instruksional umum. Setelah mengikuti penyuluhan di IGD, diharapkan dapat menginformasikan dan mengetahui tentang TBC yang dapat mencegah dan dengan lingkungan sekitar. Tujuan khusus: 1. Mengetahui penyakit TBC dan penanganannya. 2. Mengetahui cara batuk yang efektif. Saya akan menjelaskan tentang etika batuk efektif. Yang pertama, tarik nafas dalam 4-5 kali. Kemudian pada nafas terakhir, nafas ditahan selama 1-2 detik. Kemudian yang ketiga, angkat bahu dan dada didongakkan serta batukan dengan kuat dan spontan. Yang ketiga, angkat bahu. Kemudian yang keempat, keluarkan dengan bunyi ha ha hu hu. Seperti yang kelima, lakukan berulang kali sesuai kebutuhan. Jadi ini berurutan, kalau sesuai kebutuhannya sesuai dengan cara yang kami sudah sampaikan. Di sini saya pakai media poster. Terima kasih. Demikianlah presentasi dari kelompok 2. Mohon maaf apabila ada kesalahan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.